ACF Pranapteron ahinpen Ferangkiamai Kangni. Silonijan Range ACF Pranapteron ahinpen Ferangkiamai Ingniponsi Lamklar Chipipon. Lason Sipini Arkoechiklo Nipai Inkorakethom Arni Ada Porpai Crazy Apor Northeastern Range Silonijan ACF Pranapteron Methang Asai Hemalong Ferangkiamai Ingniponsi Keneptang Athengpi Jor Inghula Poakoi Kipia Puthak Lamklar Kachipipon. Labangso Sengkan Kidamtang Nipai Inkoi Arni Arkoi Chiklo Karbi Anglong Live News a channel along Kepaklangpon Northeastern Range Silonijan along Kang Hua Thengpi Nep Sitame Ningkan isi Pleng Ko Mate Option Notice Pipia Kosi Jor Inghula Po Akoi Kipi Anparta National Highway 39 Atowar Pi Barma Tik Kewan Sitame Range Atum Neptune Pen Chojordet Pu Highway Akoi Kipi Ke Ahok Kalipusi Ferangkiamai long ACF Pranapteron pen Lamklar Chipipon. Northeastern Range Silonijan along pen ke KAAC upon revenue sitame 16,56,457 atanka palelo. Lasinon Northeastern Range Silonijan ACF Pranapteron pen Lason akoi kipipon ke charging tung tepusi Klardak pen pini Lamklar Chipipon lo. 120 Ansiarong along Kedon Thengpia Dolong Non Puta Patang Thekte Dadajok Lapu Arlong Chihu Ahavararat Doan Kaningri. Lakhain Koira Trok Duar Baguri Constituency Angkang Pi Daithor Police Station ke Parlo Daithor Pen Dolamara Kachileng Hanse Phelangarong Araya Dolong Non Puta Patang Thekte Dadajok Rat Kisung Kachetong. Lason si Labangso Dolong ke Ajerding Klui Pen Kahinojok Ongdung Havararat Kachelang Jiapan Sungpi. Bonta lapupen rong pli pho arong arat laki dolamara kohora diring lapen lapupen dam thora towarlo. Labangso dolong pen munit kaching koita do olo puta havararat atumpen Ferangkia thengno nangche thandun. Anparta ningkan pho MAC Richard Tokbi MAC man etlo. Bonta non puta lapu ansi rak thang puta rat atumpen jongpon. Bon sitami non kiki bom mate India angkang pi pusitami BJP asorsi chari bomlan. Sitami lapu duar baguri constituency arlo along atok anu along non puta kache lardun puke ave puta Ferangkia thengno nangche thandun. Lason si bangso dolong mate ke claim boma bang thulake contractor men lake Elvis Tokbi pusi havararat atumpen thanpon.
lasi local MAC mate KAAC education in charge EM Richard Tokbia phan tuningri labangso dolong prabjin pen nang patang pida pranga sonte kedam ke bang abang joy ki popusi hawararat atum ni henlo nang archak nang henlo ni archak puwa thepi enponsi bekro terang chingrumamai kibipon lakhain koira pho nilip constituency ke parlo lower tarapung saitaro arongalong bekro terang chingrumamai paman ponlo bangso sai ke paman ponang koke kur isi kiduk kisung adamasar pangri pang donalong Prangsi bangke nilitum ke thangang tung bangke lalo nilitum ke chingrum athe bangke nilitum ke akaprekale nang heloni ar chaklo la pen ni helonar chaklo labang so kich than ke pare la pen adun thu bangke
taro rong long bangke ili tum bangke do thak pi minang ji ili tum si chok lim ami kar plang nang ji puni tum ke min ke la hello la pen adun thu bangke nili tum kisung det ki boy det hod bangke nang ne ar chak tu nai la pen nang sung hod bangke ni na ar chak tu nang ji nili tum la bang so agreement and sin nili tum ke la pusin kan ki thoman pininga bangke ki chok lo Pini ni phai inkoira pli ar koi ningkan surhini ra inkoira ke thom Recreation Park along News 24 Karbi Anglong ingdeng pli mahang ke thek arnia jaimek katalon pon Labangso News 24 Karbi Anglong ingdeng pli mahang ke thek arnia jaimek along Dipu Press Club President Borsing Rong Pharta Chitongdun Lapen alang lipena joksi ningkan pli ke chok News 24 Karbi Anglong amahang ke thek akek ceremony kang thana jaimek Dipu Press Club President Borsing Rong Pharsi Labangso sai deng ponlo Foundation de Catalona long District Press Club of Karbi Anglong Danielson be Kongchun bangta Chetongdun pen ningkepa thela pen than paredun Media tum nongme jume sen pen klempa me dampe menangji Lapen munit hijan kachelang un e pen news padam inangni Mesen a ot adur pensi media sai amo akam klem nangji Lapen man hotman kachi piseroy lapen ning kachi ber thek aja kongdo nangji pusi than parete kangdu Labang sojai megalong press media house kaprek atumta Chitongdun puta pirta longdun Khobor 24/7 lapen 365 News India lapen Kido Live lapen Karbi Anglong News Channel Alang litum kedoan media tumsita Pini News 24 mahang ke thek katalona jai megalong alira cham pidun pen labang sojai mek mesen pensi pechun long lopusi birta longdun